Le Maigh Eo cáilithe do chluiche ceannais mhionúir Chonnacht, thug Ros Comáin agus Gaillimh aghaidh ar a chéile sa bhabhta leathcheannais agus an dá fhoireann sa tóir ar áit sa chluiche ceannais. Mícheál Ó Drisleáin atá i mbun tráchtaireachta. Tá beirt cosantóir os a chomhair amach ach Niall de Paor istigh ag cabhrú thar n-ais dtí Killian Joyce. Fuair sé cúilín ó chic saor, an ceann seo leis an gciotóg. Á, sárscil ag Killian Joyce! Ceann san imithe isteach dtí Declan Kennedy. B'fhéidir go bhfuil oscailtí anseo, seans anseo ag Ros Comáin ar cúl agus neadaithe sa líontán ag Eoin Collins. Sár-ghluaiseacht ansan, Declan Kennedy a chruthaigh isteach dtí Eoin Collins agus sin scór cinniúnach. Goidte thar n-ais arís ag Ros Comáin agus oibre isteach Dean Casey, an pas tugtha uaidh siúd, seans ansan ar cúl eile! Cad é mar chríoch ag Darragh Curran! Á, gluaiseacht iontach arís! Dean Casey, pas cliste isteach dtí Darragh Curran. Chéad cúl trasna. Ó, pas cliste álainn, deis ar cúl eile! Á, neadaithe sa líontán ag Dean Casey! Cad é mar chríoch ansan! Pas foirfe amach go dtí Dean Casey. Agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte ansan ag John Gilmartin, an réiteoir. An bua tugtha leo go compordach go maith i ndáiríre ag an deireadh.